Shalom, Yesu nashimwe, Yesu nahimbazwe. Twongeye kuramutsa mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amahoro y'Imana abane natwe twese muri rusange. Twongeye gushimira kuri mwebwe mukunze kudukurikirana, kuba ari hano hafi n'abari kure yacu. Uyu munsi twari tuje kuyaga ijambo ry'Imana nk'uko bisanzwe. Reka dusome ijambo ry'Imana ryanditse muri Matayo ibice byaho bya 18 umurongo wa 21. Ndasoma mu izina rya Yesu. Maze Petero aza aho ari, aramubwira ati, mwami, mugenzanje niyangirira nabi, nzomuharira ngeze kangahe? Ngeze kundwi? Yesu aramubwira ati, jewe sindakubwira yuko ugeza kundwi, ariko ugeze inshuro 70 inshuro indwi. Jewe sindakubwiye inshuro indwi, ndakubwiye inshuro 70 inshuro indwi. Amen. Yesu nashimwe kandi Yesu nahimbazwe. Aha ni mu gihe Petero yari karayaga na Yesu. Sinzi byari binanije Petero, sinzi impamvu Petero yarabwiye Yesu ati, mbega mugenzi wanje nangirira nabi nzomuharire kugeza kangahe? Inshuro zingahe? Yesu nashimwe, Yesu nahimbazwe. Iri ni ryo jambo ry'Imana uyu munsi ndamutse nganira na mwebwe. Petero aramubwira ati, mwami, mbarira no muharira kangahe? Nogeza kangahe? Ariko muri byose na byose, ibihe byose, imbabazi zigeze umuntu kure. Imbabazi zatumye Yesu aza mu isi kunshungura, anshungurana na wewe. Habaye iki? Imbabazi. Imbabazi zasanze Yona ari mu nyanja, mu nda y'urufi, zimuvana mu nda y'urufi zimushira ku musozi. Izo zabaye imbabazi. Imbabazi z'Imana zaje kuri Yosefu. Abavandimwe biwe bamutaye mu manga, mbese baradika ngo yapfuye, batangaza itangazo rivuga ngo yapfuye. Umusuri izina biba ngombwa akaba no mugasho. Imbabazi zakuye Yosefu mu gasho, zamukuye mu manga abavandimwe bamutayemo. Imbabazi z'Imana. Imbabazi z'Imana zageze kuri Mose ageze kwa Farawo, zamukura iteka, zamukura amahoro. Imbabazi z'Imana. Haleluya. Yesu nashimwe. Imbabazi z'Imana ziherutse kugera ku Bisirayeli. Farawo ariko arabirukanza, zicinzira mu nyanja. Iriya nyanja yariteye ubwoba, nta nibarabara ryarimwo, nta n'ubwato bwari buhari. Ariko kubw'imbabazi z'Imana habonetse ubwiza bw'Imana. Inyanja ibonekamo inzira, Abisirayeli barajabuka, ababarwanya bahonera mu nyanja. Imbabazi. Tuko turavuga imbabazi z'Imana, twohateba. Imbabazi z'Imana zasanze Sara amaze imyaka n'imyaka ari umukecuru, atabyizigiro byo kubyara afise. Imbabazi z'Imana zimuhura ubyara. Imbabazi z'Imana. Imbabazi z'Imana zasanze Hana ari Shiro, ariko arasenga Imana, akeneye umwana. Imana ihahana umwana. Habaye imbabazi. Reka rero ndakubwire ngo imbabazi z'Imana, imbabazi z'Imana zishobora kugukura hasi zikagushira hejuru. Uyu munsi wowe ndiko ndabwira wowe uri kurankurikirana, sinze kukubwira ngo nuhava ufata umutima wawe ubugire pubere, ubugire stock y'abantu. Oya, umutima wawe ugwiremwo imbabazi. Kuko Petero Yesu yaramwishuye ati, jewe sindakubwiye ngo uzoharire kugeza kangahe? Ati kugeza indwi. Yamubwiye ati uzoharire ibihe tangabo 70 inshuro indwi nyene. Ndibaza izo nshuro ni nyinshi cyane, sinzi wowe ubwago kubiha, ariko nje kukubwira imbabazi z'Imana. Reka umutima wawe uyu munsi wuzure imbabazi z'Imana. Umutima wawe unengesera imbabazi z'Imana. Imbabazi z'Imana iyo zigaragaye mu muryango zitanga amahoro. Imbabazi z'Imana. Imbabazi z'Imana iyo zibonetse ahari abantu, amahoro aba menshi.
imbabazi z'Imana iyo zibonetse zikaboneka mu gihugu amahoro aba menshi. Imbabazi z'Imana iyo zibonetse ariko na cyane cyane reka ndakubwire ngo imbabazi z'Imana ntizigera ziseruka ku muntu atanzira Imana yaciye. Imisi yose kugira ngo ubone Imana ica mu muntu. Imana imaze guca mu muntu nawe imbabazi z'Imana zikagushikako. Ica mbere Imana ica mu muntu kugira ngo igushikeko. Reka ndakubwire ngo umutima wawe ubiremo imbabazi kugira ngo abagenzi bawe ubabere Imana mu gihe nk'iki. Imana icishe igitangaza c'abagenzi bawe muri wowe biciye ku mbabazi. Uharire mwene so iki gihe turimo canke ku gihe kigiye kuzoza, imbabazi nizo zikenewe. Harira mwene so, harira uruvyaro rwawe, harira umuryango wawe, harira ababanyi bawe, harira inshuti zawe, harira umugabo wawe, harira umugore wawe, harira. Ndiko ndavuga ngo imbabazi z'Imana. Petero aramubwira ati mbega mugenzanje Yesu mbwira mugenzanje niyancumurako nze ndamuharire kangahe? Yesu aramubwira ati uzumuharire inshuro 70, ibihe tangabo 70, inshuro 7 nyene. Nawe rero ugenda uharire mwene so, bimeze neza umuharire, bimeze nabi umuharire. Hari gihe umuntu avuga ngo nahariye canke ngo nahariye nyene akishingira naye ngo nahariye, ariko ahari hose akaguma yibuka uwamugiriye nabi. Wibuka uwakugiriye nabi ukumva uratuntuye, wibuka uwaguhemukiye ukumva uratuntuye, umwanya wose ukamura tuntuye kubera uwakugiriye nabi. Nagomba nakubwire nta mbabazi ziba ziraboneka. Hari n'igihe ushobora kuba mu buzima runaka ugasanga ubuzima bubayemo ukuntu utagomba kububamo kubera yuko atambabazi ziraboneka. Ariko aho imbabazi zigeze ibintu birahinduka. Imbabazi aho zigeze ibintu birahinduka, abantu bakabimenya. None rero reka nongere mvuge ngo ku ruhande rwa jewe ndashimiye abantu twahuye nabo mu ntango z'uyu mwaka, uhereye mu kwezi kwa mbere ugashika mu kwezi kwa 12 ari uko turimo. Ndashimiye buri muntu wese twabaye kumwe. Wa wundi yangiriye neza ndamushimiye cyane, kandi na wa wundi yangiriye nabi ndamushimiye cyane. Reka ndakubwire hari gihe umuntu akugirira nabi akibaza ngo ndamushoboye, yaraba agasanga uri kurarira akaca avuga ngo bwa wundi namushoboye. Ariko reka ndakubwire igihe cyose umuntu akubabaje ababwiye Imana yawe, ababwiye Imana Imana naka ibimugoye nibi, Imana ibimunanije nibi, Imana ikinyaruka gutabara. Bivuze ngo abakubwiriye Imana ibikuruhije. Ndashimiye rero abantu bashoboye kundiza, abashoboye kunezereza. Ndashimiye umuntu byabaye ngombwa ko abana nanje nezerewe, uwo byashobotse ko abana nanje mbabaye. Ndamushimiye byimva mutima nuko nongere shimire mwebwe mudukurikirana kuri channel yacu ya évangéliste Lahaie-Roy. Turabashimira cyane byimva mutima, turabakengurukira kuri mwebwe mukomeza kubana natwe mu mwanya w'ijambo ry'Imana, kuri mwebwe mutugirira partage kugira ngo ivuga butumwa rishikire benshi, irivuga butumwa rigere kure cyane, kuko twebwe ntiduhari nkuko turi inyungu za twebwe turi inyungu z'Imana. Turi mwisi turi inyungu za Kristo, dukora ibya Kristo kuko turaba Kristo. Mbega umuntu avuze ngo jewe ndi umukristo nzokwama ndiwe ngo mu bihe byose gushika gupfa. Mbega abavuze gute? Mbega umukristo ninde? Mbega umukristo ameze gute? Yesu nashimwe. Umukristo umuntu yakoje ngo uri umukristo womengo nta siguro woronka, ariko umukristo ni uwa Kristo. Umukristo ni uwa Kristo. Umukristo si uw'abantu, si umuntu w'abantu, ariko ni umuntu w'Imana. Hama Imana ikagaragarira abantu biciye mu muntu wa Kristo. Nuko